Horas, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Di hamu damang dainang maradusudi hita na mabigi jami taon, manang di dia pe hamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhatta Jesus. Songon nido ni upasan ni halak batak madohonot tuhamu, napuran tano-tano rangging masiranggongan. Badat taipe pada udau, tod di taima masih gonggoman. Di hamu akadamang dohok dainang adorak sota tangihon hata nitu hatta, jumulu mahita martangihang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Berita nauli nagabe jamita di mingguta sadarion Minggu Misericordias Domini, imahatan itu hatana tersurat di buku Pesalmen bidu 106 ayat 1 rodi ayat 5. Dohot topik minggu mangulu di bagasan holong ni debata, hidup dalam kasih setia Tuhan. Hujahama dihita tapai hutihut ma di bagasan rohat tabe songonoma hatan itu hatta. Haleluya, madok mauliate mahamu di Jehovah, ay nabasa do ibana, ay rodi saliling-liling na do asini rohanay. Tung ise matuk makatahon akahaguguon ni Jehovah, patubigihon barita nay sudena, mertua ma akana mangaraduti uhum, natoktong patupahon hati goran. Say ingot maau ali Jehovah hobartu halolomo di bangsom. Say tikir maau marhite-hite hatuaun mi. Asa hupaida-ida hadoharon niaka na pinilikmu. Asa halason halalas ni rohan ni bangsomi. Mamuji-muji rap dohot partohapan mi. Ima hatan itu hatta. Di hamuak kadongan saha porsiaon di bagasan guarni itu hatta Jesus Kristus. Asini rohani debata. Idu apala na diodolhon di bagasan trupukta sadarion. Molo terjemahan hata Indonesia na dido kasih setia Tuhan. Saurdu doi tu guarni mingguta sadarion di Minggu Misericordias Domini nomor 8 guk asini rohani Jehovah do tanuon. Bumi penuh dengan kasih setia Tuhan. Imana dienet sian Pesalmen 30 ayat 5b. Lau saurdu di muse tu topik ni minggu nama dok mangulu di bagasan holong ni debata. Hidup dalam kasih setia Tuhan. Alai tu mohohiam manyan hata batak nai molo didok songonon. Mangulu di bagasan asini rohani debata. Ala memang songonido nang jupak kita hatana di turpuk jami taon terlumi di ayat sedih. Maduk mauliate mahamu di Jehovah ay nabasa doibana ay rodi saliling-liling nado asini rohanai. Bersyukurlah kepada Tuhan sebab ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Airo di saliling-liling nado asini rohana, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Molo di hata Heber didok kile olam hasdo. Hamu kadongan molo tasiga ti di Bibel tai manang di Alkitab terlebih di buku Pesalmeni padohan kasih setia dakyai disirang. Na dua hatai selalu bersama-sama. Asing nitrupuk tahun buido museta ida di Pesalmen 20 sia. Ia sui di Pesalmen 136 dohot diaka ayat na asing. Kasih setia Tuhan manang kasih setianya. Nomor 8 dada holan holong ni Tuhan ni nanaing odol honon na disi.
bukan cuma kasih Tuhan saja, tetapi juga setianya. Kesetiaannya dalam mengasihi. Tuhan itu setia mengasihi. Tuhan itu selalu mengasihi, tidak pernah tidak. Tutu sajodo hea muruk Tuhan ni, bui kecewa memereng jolma natino panaon. Diuhumi do jolmai, dipicang, dimuruhi. Si pata do didok, si takang roha, si jogal roha, si jokal rukung alias si leher beton. Didok do itu bangso na pinili nai. Alai sudi nai di patu-patuhani di bagasan holong jala marhite-hite holong. Om makamang doho taminang para singan na tuhita jolma. Molo jolma, molo nunga hacit rohana, hacit rohata, apalagi molo pola pata arang, jala dendam tu sasahalak. Dang bui beibana makaulongi. Tidak bisa lagi mengasihi. Membayangkan buhinai pe nungasay songon na disok-sok di hilala mohopna. Ala ni giramna oloma diharati ngadulna. Diharati ipon nai. Namangguhi rohana ima bohado bahenon na mamalos hasi ni rohanai. Jala oloma didok mardumu di tanurara petaho. Bertemu di tanah merah. Jaladung ditanom tong dang merdumu ay masih tudala do di bahin udian. Tabayakom manuaing di dunia nyata dang be merdumu suak songoni nang di dunia maya alanunga didilet guarna sian pertemanan laos songoni nang di dunia lain. Tatangyakom mapajupang di dunia akhirat ate. Di sisi na asing muse, juk do holan holong naido na diulahon. Ima molo jolma. Alay ang gukisitian na, juk do diragukan. Idu asa gabi adong orang ketiga te, holong do rohanan yan tu na dijabui, alay laos dihaholongi muse na dijabu ni halak. Adong mana selingkuh. Gabi laos adong muse mana selangka. Holan hatana do sehidup semati. Kenyataan, satu hidup, satu mati. Alay yang go Tuhan tidak songoni, Tuhan tidak begitu. Tuhan tidak demikian. Dalam keadaan apapun Tuhan tetap setia. Dalam keadaan apapun Tuhan tetap mengasihi. Di 2 Timotius 2 ayat 10 didok dosongonon. Jika kita tidak setia, Dia tetap setia. Karena Dia tidak dapat menyangkal dirinya. So haposa pehita, tong do haposan anggoy bana. Ay daktar suada hosa dirina. Lapatan na kasih setia itu telah menyatu dalam hakikat dan jati diri Tuhan. Alani dang mungkin susatia manang sohaposan ibana. Dang mungkin soholong rohana tu hita. Dang mungkin soholong rohana tu bangsonai. Soholong perohata tu ibana dang gabi manudati holong ni rohana tu hita. Aidada ala ni holong ni rohata ubahen na dikaholongi hita. Taingoti. Jujuk do taragun holong ni Tuhan ni dohot hasyatiaon na tu hita. Terlubi ditikiro hasusaan manang hamaulon di bagasan nguluta. Ditikiswa palapas tu rohata akan masa dohot na taadupi tidak sesuai harapan dengan kenyataan. Alani jujuk mahita songon nanidokna di Pesalmen 120 sada ayat sadai. Say mangaranapi do mataku do pakakaduluk, sia dia do ulaning ropa ngurupiyot tuaw.
Jujuk duta hilala ubalga masalah taisiat Tuhani. Kita harus selalu yakin bahwa Tuhan itu lebih besar dari masalah kita. Molo odo nata hapursiai, barani mahita madok yang berat bisa menjadi berkat. Asal kita mau memberi tempat bagi Tuhan untuk setiap masalah yang dihadapi. Hamudongan saha porsiaon, rodi saliling-liling na doa sini rohani debata. Untuk selama-lamanya kasih setianya. Itu berarti kasih setia Tuhan tidak pernah lekang oleh zaman. Kasih setia Tuhan tidak pernah dibatasi oleh waktu dan ruang. Kasih setia Tuhan tidak pernah dibatasi oleh keadaan apapun. Sekali Tuhan setia mengasihi, selamanya Ia tidak pernah berubah. Amin. Martang yang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam naukubigi hami. Pasu-pasu mai jala pauraton di bagasan rohanami ganuk. Asa diperbuehon hatami aka perbue na denggan, perbue na tonggi. Dayon nami, dayon ye akan nahumadia kami. Moliate ma Tuhan di hasatiaumu, moliate ma di holongmu di hami. Nunga di pasu-pasu ho hami, diragam nyaka ulaon, diragam nyaka parnguluon nami. Unangalang Tuhan asini roham, toktong maho madongani, mangaramoti hami di pardalanan ningulu nami tu akarina mangihut jala tupahima akan ulah hami. Pasu-pasu saluhu na ruas ni huriam manang didia pe maringanan. Homa na mangaleho nakahahipason, homa na mangaleho nakahadumaon, homa na mangalehon akapasu-pasum nagudangi. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amin.